Kalau begitu saya mulai ya Bu. Saya akan mengajarkan terlebih dahulu kepada Ibu bagaimana cara batuk efektif yang benar. Nah, Ibu perhatikan ya, nanti setelah saya contohkan, Ibu bisa mempraktekannya. Yang pertama itu kita melakukan dengan menggunakan teknik napas dalam. Contohnya seperti ini. Tarik napas dari hidung, kemudian ditahan 3 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut secara perlahan sebanyak 2 kali. Kemudian yang kedua kita melakukan teknik napas dalam, namun setelah kita menahan napas, langsung Ibu batukkan ya, atau Ibu keluarkan dahaknya. Contohnya seperti ini. Tarik, tahan, hembuskan. Tarik, hembuskan. Tarik, langsung batukkan. Apakah Ibu mengerti? Apakah Ibu bisa mencobanya? Ya, Ibu bisa duduk. Baik, sebelum kita lakukan batuk efektifnya, Ibu bisa minum air hangat terlebih dahulu. Ya. Ibu bisa pegang. Nah, jika Ibu ingin melakukan batuknya, keluarkan di sini ya Bu. Bisa kita mulai Bu. Ya. Tarik napasnya, tahan, hembuskan. Tarik napas, tahan, hembuskan. Tarik napas, tahan, batukkan. Ya, baik sekali Bu. Selamat siang Bu. Perkenalkan, nama saya Perawat Amalia. Saya perawat yang bertugas dari pukul 7 pagi sampai jam 12 sampai jam 14 nanti. Bisa tentukan Bu namanya? Ibu Nur, tempat tanggal lahirnya? 20 Oktober 2000. Ya, cocok ya Bu. Baik Bu, di sini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana cara mengeluarkan darah. Kan kemarin Ibu mengatakan bahwa sulit mengeluarkan darah, betul kah? Ya. Baik, saya akan mengajarkannya dengan menggunakan teknik batuk efektif. Nah, tujuannya adalah agar Ibu mudah untuk mengeluarkan darahnya. Jadi waktunya itu sekitar tidak lama, cuma 5 menit. Apakah Ibu bersedia Bu? Kalau begitu saya mulai ya Bu. Saya akan mengajarkan terlebih dahulu kepada Ibu bagaimana cara batuk efektif yang benar. Nah, Ibu perhatikan ya, nanti setelah saya contohkan, Ibu bisa mempraktekannya. Yang pertama itu kita melakukan dengan menggunakan teknik napas dalam. Contohnya seperti ini. Tarik napas dari hidung, kemudian ditahan 3 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut secara perlahan sebanyak 2 kali. Kemudian yang kedua kita melakukan teknik napas dalam, namun setelah kita menahan napas, langsung Ibu batukkan ya, atau Ibu keluarkan dahaknya. Contohnya seperti ini. Tarik, tahan, hembuskan. Tarik, hembuskan. Tarik, langsung batukkan. Apakah Ibu mengerti? Apakah Ibu bisa mencobanya? Ya, Ibu bisa duduk.
akan datang lagi sekitar 1 jam ke depan untuk melihat kondisi ibu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Tidak. Kalau tidak